pas ce qu'ils attendent parce qu'ils veulent voir un peu quelles sortes d'échos, quelles sortes de conséquences cette mort joue dans l'espace public arabe. Est-ce que ce sera un genre d'arrestation, de réaction d'initiative, d'antiaméricanisme jeune, ou est-ce que ce sera calme, un temps démocratique, moins dangereux, plus je ne sais pas. Mais moi, est-ce que la publication de photos qu'on s'annonce tirer dans la poitrine, la femme a explosé. Parce que, si vous montrez ça, les femmes ne sont pas très souffrir. C'est un bon état. Comment est-ce que cette image, moi je va jouer sur déjà les prédispositions de gens de croire que, bon,